Цы гӕнӕн ис, уый та базыдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон канд Куырттаты ком нӕ, фӕлӕ ма Ӕрыдоны район дӕр бабӕрӕг кодта. Йӕ кусӕг балцы рӕстӕг ӕркаст хъӕуты хуыздӕр цӕрыны фадӕтты фарстатӕм. Газы хӕтӕлты арӕзтад дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагъта, уый Фыййагдоны. Фӕстӕдӕр та йӕ фӕндаг ракодта культурӕйы галуанты арӕзтадтыл Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Не сфӕлдыстадон къордмӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Битарты Вячеслав Фыййагдоны фембӕлд газуадзӕг куыстуаты минӕвӕрттимӕ, стӕй аразджытимӕ. Куыд ын радзырдтой, афтӕмӕй дзы газы хӕтӕлтӕ сӕвӕрдзысты фыццӕгӕм январьмӕ. Газдӕттӕн куыстуаты арӕзтытӕ та конд фӕуыдзысты маймӕ. Уыцы ныхӕстӕ Битарты Вячеслав бӕлвырд хъуыддӕгты пълан нӕ фехъуыста ӕмӕ сӕ бадомдта, цӕмӕй цӕрджыты хӕдзӕрттӕм ӕрдзон газ радтой фыццӕгӕм маймӕ. Что мы, как было в советские времена, к первому мая подали газ в квартиры. Кӕд хӕдзӕрттӕм газ уалдзӕгӕй раздӕр нӕ бауадздзысты, уӕд дзы культурӕйы хӕдзар та байгом уыдзӕн ног азы райдайӕн. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг федта объект. Ныр къултӕ хъуына нал сты, царӕй та дон нал тӕдзы. Базылдысты дзы къултӕм, саив кодтой сценӕ. Культурӕйы хӕдзар цӕттӕ у адӕмӕн лӕггад кӕнынмӕ. Фӕлӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй базӕронд сты музыкалон инструменттӕ. Ногтӕ балхӕнынӕн та ӕхца нӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта фарста алыг кӕнынӕй. Арсен бафысса, ӕмӕ ӕрбахӕсс ӕмӕ райсдзыстӕм инструмент. Сцалцӕг кӕнинаг у культурӕйы хӕдзары дыккӕгӕм уӕладзыг дӕр. Цӕмӕй йӕм базилой, уый тыххӕй бацӕттӕ кӕнын хъӕуы сӕрмагонд документтӕ. Се срӕвдз кӕнынӕн хӕс Битарты Вячеслав радта бӕрнон адӕймӕгтӕн. Уый хыгъд Къостайыхъӕуы культурӕйы хӕдзар ныридӕгӕн у цӕттӕ. Хъӕуккӕгтӕ рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, Уыцы ногарӕзт бӕстыхай йӕ дуӕрттӕ байгом кодта. Республикӕйы разамонӕг федта, сывӕллӕтты сфӕлдыстадон рӕзтӕн дзы цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыди, уый. Сбӕрӕг кодта секциты ӕмӕ библиотекӕйы куыст, баззади сӕ разыйӕ. Кадджын уазджыты чиныджы ныффыста йӕ арфӕтӕ. Абон нын у стыр бӕрӕгбон, мӕнӕ кӕдӕй-уӕдӕй нӕ хъӕуӕн фӕзындис ног культурӕйы галуан, кӕцымӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Ног азы ма Къостайыхъӕуы сараздзысты спортивон зал. Уый фӕсивӕды цардыл фӕзындзӕн хорзӕрдӕм. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, уыцы объект цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй байгом уыдзӕн, ууыл. Абон ма Битарты Вячеслав арфӕ ракодта Ӕрыдоны районы хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн. Кадджын уавӕр сын радта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ паддзахадон нӕмтты. Хӕрзиуджыты аккаг систы Алагиры культурӕйы хӕдзар саразыны хъуыддаджы чи басгуыхти, уыдон дӕр. Гуыбаты Люда, Ӕлбегаты Генреттӕ, Каджиаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.